Os ydych chi yn erbyn toriadau yn gwasanaethau cyhoeddus, mae rhywbeth mae angen i chi wybod am yr etholiadau i'r cynulliad ar y 5 o Fai. Mae pawb yn cael 2 bapur pleidleisio, ond yn yr etholiad diwethaf, cafodd bron 250 o filoedd o bleidleisiau Llafur ar yr ail bapur i gwastraffu, a chawson nhw ddim effaith ar ethol unrhyw aelodau cynulliad Llafur. Byddai lawn cystel iddyn nhw fod wedi mynd i'r bin. Felly be ddigwyddodd a sut gallwn ni osgoi'r un peth eto eleni? Mae etholiadau'r cynulliad yn cael eu cynnal mewn 2 gam ar wahân. O'r 60 sedd, caiff 40 eu hethol ar gyfer etholaethau drwy'r papur pleidleisio cyntaf, gan ddefnyddio'r system mwyafrif syml. Mae'r ail bapur pleidleisio wedyn yn ethol y 20 sedd olaf mewn ail bleidlais ranbarthol. Mae'r ail bleidleisiau yn gwneud y cynulliad yn fwy cyfrannol. Mae'r seddi ychwanegol hyn yn mynd i bleidiau sydd ddim wedi llwyddo yn yr etholaethau, mwyn adlewyrchu lefel wirioneddol y gefnogaeth iddyn nhw. Yn y rhan fwyaf o ranbarthau, does dim un o'r seddi ychwanegol yn mynd i Llafur, oherwydd eu bod nhw wedi ennill y gyfran lawn yn barod. Enghraifft da yw rhanbarth canol De Cymru sy'n cynnwys Caerdydd, y Fro a Chymoedd Morgannwg. Yn yr etholiad diwethaf, enillodd Llafur 6 o'r 8 etholaeth yn y ranbarth hwn. Cafodd y Ceidwadwyr 1 ac enillodd y Democratiaid Rhyddfrydol hefyd 1. Pan gafodd yr ail bleidleisiau cyfrif, cafodd Plaid Cymru, oedd ag 16% o'r Bleidlais, 2 aelod ychwanegol, ac enillodd y Ceidwadwyr 2 sedd arall gyda'i 22%. Oherwydd bod Llafur wedi cael hanner yr holl seddi yn y rhanbarth yn barod, cafodd yr holl bleidleisiau i Llafur ar yr ail bapur eu taflu. Byddai dros 70 o filoedd o ail bleidleisiau byth wedi gallu ennill aelod cynulliad rhanbarthol. Felly beth all Pleidleiswyr Llafur i'w wneud y gorau o'i hail bleidlais? Mae'r Pleidleiswyr yn ymgyrchu yn erbyn y toriadau newidiol i gwasanaethau cyhoeddus anfodol. Mae'r gwiryddion yn gwneud gwahaniaeth ac yng nghanol De Cymru pe bai dim ond 1 o bob 12 ohonon ni yn pleidleisio'r i'r gwiryddion ar yr ail papur pleidleisio gyda gilydd allwn ni wneud gwahaniaeth hefyd. Bydd dim ond 7% yn fethol i fel aelod cynulliad cyntaf y Blaid Werdd yn lle Plaid Cymru neu Ceidwadwyr. Ni'n gwybod bod ni'n agos iawn ac os dwi'n cael fy ethol, wy'n addo defnyddio fy nlanwad i amddiffyn y gwasanaethau cyhoeddus yn erbyn toriadau y Llywodraeth yn ei achos. Cofiwch na fydd Llafur yn ennill unrhyw beth ar yr ail bleidlais yn enwedig yng nghanol De Cymru. Ond fe allwch chi ddefnyddio'ch pleidlais i wneud mwy i ymladd y toriadau. Peidiwch â gwastraffu eich ail bapur pleidleisio. Rhowch eich ail bleidlais i'r gwiryddion ar y 5 o Fai.